Yeah, welcome back to the YouTube channel. Mlawa Camera. Tipasane ma update pano kuti chikuchitika nchani kunjaku. Yeah, so anyway, pali nkhani pano. Nkhani yake ndinena kuti yoyambirira ikhale pali nkhani zingapo koma tozositipanga mammango. Sitipitira so 10 minutes I think. Nkhani yoyambirira ndi ya Trump. Donald Trump akuti akumbusaso kachikena kuti Iran pajana wasn't 10 days ndi panopatsa 2 days 48 hours kuti tipulitsa ma energy infrastructure ano kuti magesi yanchani muona zowawa, okay? Ndi yasa 2 days. I mean akwaku ndijani chimene ajina Trump ndanyawo sana chite ku Iran chimene chingakhale chilendo wakhala ma ujeni apolisa kale ma za ku Eskom apolisa ma bridge anthu apolisa like chasasoto chani. And another thing is China chimene ansakudziwa nchona kuti Iran Trump simatenga serious chifani chifota mangobwetuka kwambiri samatenga serious and munthu obwetuka kwambiri samatenga serious, right? So Trump sakuntenga serious. That's why amataka opyeza Iran mwakapanga zina. Okay? Opyeza makuti tikubwezera zisani ku Stone Age kana koso kupeza kuti Iran ukatenga zithu sticker yake iyeyo ndi Jeffrey Epstein Netanyahu kumata pabomba kutumiza. So yeah, that's it. That is what is happening. Number 2, ku Iran, okay, ku America, Secretary of State Marco Rubio akupanga claim kuti wagwira azisuweni azikasinzoka tinola azisuweni, yes, azisuweni azibale yake suweni azibale yake a general amene anaphedwa mu 2020 Qasem Soleimani azisuweni akeyo akuti msuweni wakeyo anali ku America, anali ndi green card amakhala mune kuchako ndi mwana wake kama masapota Iran kwambiri ndi akuti yo achotsa mulanda chaunzika basi akhala munthu afa apange deportee munthu amene yoyo bala wake wa Qasem Soleimani, okay? So I don't know kuti guys ugwirizana bwanji pamenepo. Amane cousin niece, okay? Wa munthu oti general anamwalira kale anamupha kale azibalaki chibale chake sichoti manisi ka akhala ku America kena ngubweza iwe ndibala kwa jene takugwira basi iweyo sizokumveka. By the way, Professor Muhammad Marandi aku University ya ku Tehran apanga post kwanena kuti akulu family ya Qasem Soleimani yanena kuti ilibe abale amene amakhala ku America. Mmoja amene mwagwirawo ndiwalakwika dzina lawo ndi Soleimani Afshar. Sakukhuza naso palibe so connection iliyonse ndi banja kama family ya Qasem Soleimani and angokhala kuti anthu chabo kuti anthu ndaku Iran koma sikuti pali ubale wase. So breaking news ndi imeneyo. Update number 3 tinene pano kuti tinakamba nthawi nake nkhani yokhudzana ndi F-35. Anyway, mitundu yo okay, ena nabwera mu comment section. I see F-35 ena kuti F-15 ena kuti A-10 choncho kuma zosiyana iti chabwino. Ineyo I don't have a problem. Ndilibe vuto munthu akabwera kunena kuti ayi si choncho koma ndi chonchi, okay? Ndibe nazo vuto because zimangotengera mumboni kuti inu mukwatenga kuti, you understand? So IRGC spokesperson anayankhula
and anayankhula ndi anayika list ya ndege zimene iwo zimene akugwetsa, and F-35 yonso inali mutimo, inali momwemo. ها بالگردها، پهپادها و هواگردهای دشمن وارد نموده و تعداد قابل توجهی از آنها را ساقط نمایند. روز جمعه که باید آن را جمعه سیاه و خفتبار برای دشمنان آمریکایی و صهیونیستی نامید، سامانه نوین پدافند هوایی نیروی قهرمان هوافضای سپاه، یک جنگنده فوق پیشرفته نسل 5 F-35 آمریکا، 3 پهپاد راهبردی MQ-9 و هرمس و 2 موشک کروز پنهانکار ena makamba za F-14 ena kaya 10 chani ya ICJ zonsezo IRGC azitchula zinthuzo, even F-35 kunabayo ayitchulaso. You understand? Chabwino. So mwina ngotheka amene munasusa mwina simunamvesere, simuna information mina simunaipeza, okay? Koma china chimene chimachitika ndicho, upeza kuti ku comment section kuja upeza kuti chabwino munthu watsutsa. It's fine kutsutsa kulibe vuto, kutsutsa kuti asicha kuti kuma chakuti, and you can see kuti ma comment ngatama ndi masiya, I mean alibe vuto. Komano ulemba comment yako asicha kuti kuma chakuti, koma kuphatikizapo sokutukwana, kuphatikizapo sokutukwana. So the question is, ene ndi matani ndifane kuuza chisisi cha YouTube lero, ena sana kuuza mikona koma ndikuuza chisisi cha YouTube pano. Munthu amene wafika ndi kutukwana pa YouTube, like kuntukwana ine personally akuntukwana akule ndimangozizo kuti akuluwa ndi kuti I mean ndizovuta makamaka kuti azimvetsetsa. So what do I do? Ineyo akuluwa ndi marenga pa YouTube, pali zinthu zingapo zimene utha kupanga, okay? Pali ma option angapo amene utha kupanga, like kumubloka munthu kakumutani. Ine I don't block, sindibloka munthu. Chimene upangene pa YouTube pani mina simadziwa, ina mudziwa iweyo. Comment yako icha imayikidwa ku hide, kuli option imene imayikidwa ku hide. Hide meaning kwenda kuti iweyo uzoona ngati kuti wapereka comment, next time kautukwana kaulemba zichani, iweyo pawekha uyiona comment iweyo uyiona kumene uliko kuti ndalipa comment iyi yotukwana, okay? Amve kuwawa amene. Koma chimene chimachitika chino kuti anthu onse papeji pasamayiona comment yako yansamayiona. You understand? Ndewe umangovuti ulimba kutukwana kutani payama ndikuti kuyambira onse ma subscribers comment yako jasamayiona, so basi umangoyiona po wekha iweyo. Koma iwe sumadziwaso kuti waikele kuchani comment yako liko hidden, yamangiro hide, iwe sumadziwa zimene zonse, okay? So meaning kuna sindinga ublock okhala mino makhalira bwino uzionera bwino. Ukafuna kutukwana ulenga phone ulemba kaka koma vuto upeza kuti palibe amene akupanga reply, palibe amene akupanga like. I mean uzoke uzongodabo ndalemba zichazo bwanje. So comment munthu ukhoza kutsutsa mene ungatsutsire akulu pakolo sindikugwiza nanu komana ABCD zimene zibe vuto. Ndiso item na kuti taika ni maganizo anu mu comment section. Koma ukafika nkomamba kutukwana pani mwana zoti uli ndi low IQ, zinthu zako nzochepa kwambiri, right? Ndoti sungakhale pa mu conversation ya matured yokhima nzeru kuti thoma kambirana. Chifukwa munthu akangoyamba kutukwana zimaonetsa kuti munthu uyu zero alibe, okay? So mwina ena amene sitimadziwa, komanso ena amene simadziwa, amene mmakonda kutukwana simadziwa. Tofauti mavideo amabwera bemapeza bwino. Mavideo amabwera bwino komano iweyo kuti upange comment, and comment yako imodzi kangoyikidwa ku hide from channel, nditi comment yakoyo kuyambira imene yoyo ndiye na onse amene udza comment pa channel chimene chocho adzingokhalabe ku hide, sazioneka.
basi ndi vuto lake limakhala limeneyo ndoti iwo zingopanga comment iwe sudziwaso kuti awike ku hide. I think update omalizia ndio mkaya basi. Guys, thank you so much. Malawi and Cameras.